anak-anak yang semoga diwata amanami yang seluruh anggota kami itu Tuhan Yesus Kristus nau semua korban. Jaga sama nunggotonan di Tuhan marfu rohani lima potongan keluarga kami. Namatai hamil Tuhan naik pasahatan akau gaul. Lima ulau pasahat satu sulang pahukku marupun ulang. Nakamaro kami Tuhan yang nila kemana mami aku salunay perupamu. Asa totongho na mangako. Ganu aka rencana anak pikiran namin. Nalako mga dobi raja di rumah hula-hula namin para sa tukol. Puro kami sa Tuhan. Puro raja yung kadamin. Mangilumahami Tuhan, maritipungan namin at turupamu. Tuat madami nasihat ko ito tunga-tungan mulo namin itu. Iparpungan namin. Asamah kami sonak kami. Maradopon ng mahulaguro. Sunguninang maradopon diyaka. Luhun diyaka hula-hula akak siman. Nama tolong niroha. Asa kami ini tutong na mangulahuni di bagasang mulo namin. Ima na mga tuhong isa buhut na kami sonang mahami. Mangulahun namin. Alami boleh Tuhan namin bagasang pagpungan ninyo. Mengaduka budian namin. Asa tutong Tuhan. Mang Tuhan itu. Asa tuturi. Dan sida lau makatahon. Dia ruh ni ada di part Kristen namin. Postorohan namin ni Tuhan. Saya natong-tongamu do tungan namin. Nabi Yesus Kristus nomo katamu. Asih roham ni Tuhan juga semua. Inaman kita ang kami do pako. Kami ma nang jojo namin do. Pasahatan ni itu tangamu na bajay. Nabi Yesus Kristus Tuhan namin. Dalam matang yang namin di mana betul. Saat may itu tangamu na sumurong mo yati matibaw. Amin. Si Patamolo bilang-bilangi ari-ariku jojodo magopo marisuang doi hinorhoni ngais niba sobinoto mamaketiki lau sumari
Nagpasaga maruhata, martangyan mahida. Tuhan nami, jala di bata nami, nahutadahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan di bangsa manugoton, rodo hami, mangido masopa tuadupamu na sunda diay. Selalu pakilalahok kami doa ni Tuhan, asido padongan yung mudihami. Dipangiring-iringom mutoktong di balas pagulmiton di ngulu nami. Boy hami Tuhan marhahi pason siyan agad kinasalpu sa hatu bagas yang tikyon. Tuhan roro hami tupul munyalaman di buru nami di son. Imali Tuhan siya na masakap na sida laho pasahaton batu di sulok tu hami hula-hula na manurong. Alania li Tuhan mangido hami tuadopang. Di bagasan sadari na Tuhan ko hamu ulaw nami marhite-hite todin. Masanap tok Tuhan dadia hami dia dopang. Ajari hami Tuhan tuturi hami. Asa tok kami Tuhan mardami sonang di bagasak ko. Ajaranmu hami Tuhan marhite-hite todin. Asa tutur Tuhan hulahok kami ulaw non. Asa tok itu hapel asli rohai di julo nami. Jelas dahil sangat nang dibuarmu. Satu kinari ali Tuhan patopaw di bulan hasuto maacara din acara. Alani Tuhan na postoro hanami. Homa Tuhan na macongcongi ulaw no. Siya na mamuka sa hatu na mangujungi. Asa mardala Tuhan ulaw no di balasad dami. Dohot holong na siya ko. Songolima Tuhan nang kiluarkan ni amang buruh nami sinaga. Postoro hanami Tuhan hahoma dongan na sida. Tok-tok Tuhan tiruahmu na sida. Padaong mo Tuhan na sa galup ni parmaran. Parmaran ni daging lumobinak pamaran ni partokyon. Songo ni maknak kami Tuhan hula-hula na manurong. Napostorohan nami Tuhan. Hotok-tong mga zarihami. Hotok-tok Tuhan na madongani hami. Sahat ihoma ng ngulo nami. Tigijang isaluhug na yari Tuhan mangiluhami tudupang mo. Aladyon managali luhami aliamang katapasong maglakdo sa hami. Ato nga si maruha amali Tuhan. Jumulura si mahami siya kadusaw nami. Asa tamahami jong-jong dia dopangmu. Jala talupa ni nagabi habauran ni pasu-pasu. Jalo matuhan tangyang ilihiri dopang doon nanyo. Pilih ko kami tuho walang mga sahon ko ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si hukot nila si paluahan. Mauliyate mariho. Amin. Hatang dibata 5 dina marulaon di keluarga aman di sinaga do pinata naibis buru nanurung yenit may siyang Filipi bidu opat mamuka siyang ayat opat satu ayat bidu asa takas tapay begini marlas niruha mahamutotong di bagasan Tuhanit hulahi mamadok marlas niruha kamu pabotohon hamu mahabasarun muna tusaluhut halak donok do Tuhani unang holsohon hamu agia ahak alai sadok pabotohon hamu matuli bata pangiduan muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mau date ayat panipuli manang di ayat itu jala dami di batana sumurung siang saluhut roha ima mangaramuti akka hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus ido yang go sahana asi roham Tuhan diulang ni amanaliok peliama dinalau mamut ke anon ulang nasida tuho mahu pasahat asa hotok tong nama jong-jongi jalan nama nuturi mian mahu aliamang dito matungani keluarga asa totong di bagasan hasadaw ni ruha mangulahon adat nahubar di apa tahun nami asin naroham Tuhan namarlap dosa kami sesa may marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus okupani amin. Alil amanami na di Banua Gija
Saya penurbadia makwarmu, saya Roma harajon, saya saut malomoni roham di Banua Tongaw Song dan di Banua Gijang. Lewat matuhami sadari lon hamuluan siapari, se sama dosa nami song pangsa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Ulang hami tu dihutu pangujunan, berdua mahami siap pangamu, ay horon at punaharajao, dohot hagogon, rol kasangapos sa lilim na. Amin. Tajalo pasu-pasu siang di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala asih marohana bidahita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala di pasauhon madamena tutod ditabi. Amin. Shalom. Shalom. Ima di Psalmen 150 ayat sada dohot ayat onong songonon mahatana. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nai. Puji hamuma ibana di hajak kajang li hagugun nai. Puji hamuma ibana ala agugonna akkana sumurungi. Puji hamuma ibana obar tu hina godang ni hina tibulna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardongan tari sajak doho panortoron namar liat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulida. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Ayat parpudi sudina sana marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya olak lima sahana. Marsangak maho Tuhan pujion nami manok tonghok rodi saliling nililingna. Ido tutusitong na mangulu do Tuhan pagdohang mo di tongatongan ni panggumiton ni ngulu namin. Asa manangaha pe huhula ami nain gogabi ho pujion nami. Lau salanima Tuhan di namamuhay maulaw marhite-hite puriam. Dohot libonan ya suhutok keluarga besar marga sinaga. Asa hona mamukka ulaw nong ditikyonan nong hot rodis di akapangujung na ligok niari. Naing padadahonommu pasum-pasum di tonga-tonga ni ulaw ni keluargaon. Asa margalan Tuhan ulaw non di bagasan dami na sumurong siyan sa luhuk na roha. Say rajay maroha ni hami sa luhuk na akka na maghula buru na mardongas sa huta. Songon ito nang di akka raja niya kaparhobas borhati hami sa luhuk na di bagasa togdi parbadia. Asa sa luhut ulaw nami di bagasa sa daryon dohot parmusik nami naing gabi mamuji dohot pasangapon ho. Pasu-pasu maari sa daryon gabi ari halasan ni roha. Tau habobongokmu di tonga-tonga ni ulaw keluarga besar marga sinaga. Ang giat tong dapat akkana ni duluan dapat matok akkana jinalahan. Olak niyon ang masugot horo di salering ni lelenga khususnya di keluarga amani Bilqis sinaga. Asanain lampatad dahonommu Tuhan pasu-pasumi di nasida rap dohok inanami inatas Bilqis boru manurung ng akayan ako nasida. Songonima Tuhan bubotohami pagdalanan ni ngulu nami om sa namangihut ang kahaurangan aidolos dosay uras mahami marhite-hite didenggan di basam di Tuhan Yesus Kristus nama kokopami dohot tobdik perbadiami mauliate marohanami saya saut masakap dohok lomo roham. Amin. Di keluarga Salhutna Gabi. dinalahu buhan nama tutu lima julat tali bagasan sadarion lima di buhan ni Buria. Jadi di parmusik
Boleh tadi. Nunga takas ditangguh kamu siang pajo ni hasuton nami naing buhaw ni Uriama lima ulaw di tonga-tonga ni keluarga sinaga atau mama jumolo majo amang patubigo kamu suara ni uling mengamune. Suara ni uning mengamuna ala di bataro sitok pasal hutna nasana adong di portigion atau alualuh kamu majo tu de bata ama anak dohok to di porbadia nunga biamang dia alualuh kamu de bata ama anak dohok to di porbadia aduh kamu manusia mantu si Tuhan Natoro. Aduh kamu memang tu si Tuhan Natoro atau baik kamu maju ama godang mulai rak do godang dia. Atau ngamang tinahumain na mual tiyo mulai itu mah binang pangulan Uria do di amang inang kami sabona dia sutung warga sinaga tumulati gudang lo kasaton merohan nami binang dibuai kamuna ulau termariti hatan dibata do di bujian subong soni manang ditang yang mo amang inang alani do las rohan nami guna dia sutung warga sinaga agia matutu ditangi mo namatan nomor 2 dibata di angkatan yang siya na bayang lo no sa tunaw simpulan no toktong ma ibagasan paneron na asoni na sa kabunan ito na umibot tamu tuan ibot data raja nami raja Julia rono kami bonan hasubuton masoga maradopok kamu jari-jari 10 ke 10 sa resina juju walau tungtang masoga bilang raja nami
Raja ni Hurai. Asma rohamo ulang pala lusia mo bi anom mamulate kamu. Mau lihat maam. Coba mana dukung kamu Raja ni Hurai. Jari-jari 10 ke 10 jari si maju tu. Kalau tu songi be amanginang nabukti tersoba kami. Atan ini dua-dua nama dokon asas titik masih bapa hodong les ni rumah. Odi sosialia so kali umami Raja ni Hurai. Di Batama amang bohi dia kap sukan sekolah. Das ni rohamuna. Kami kay tungdo martanyang lupat di bata. Sehingga malam kita di bata pasu-pasuna tu keluarga saluhutna mau di keluarga amani Bilqis dohot inatane Bilqis sekar pasu-pasu ma inang amang akka na ibenta ngamuna jadi di son bunga uhamasok kami narohamu marsomba mardungak kebeng mau lihat mga tutu habuna salutna selami sepuluh namin na temang kilo namin Gabi mana gabi. Di Pagorsi dinahon na multiyo binatupan haba bayan maamang si tiyo-tiyo mas pagod mo asal. Bukan kama dia ka ulauta alani kirimita hita kita saluhunan asa marlas giroa hita di dalam muhai leono permusinam di permusiname apa permusiname ala labuhan nami maulau nami rasoni mantara yang kata suri bare ala ko di sori baru hangi mau menawara dan naga dulu ni orang nani yang menginang alai dalam nami mengiru dia ke masuk-masuk sia salihuna Raja ni hula-hula terlebih bima amata dua nomor 2 di dalam alani berkursi nami maulan nami alani terlebih bima nomor 2 di batang natuli gabi di batang nomor apa salihuna
Yalan ala manggaran adat sulang-sulang pahupuna mahita turazani hula-hulatan terlebih ma dia manguda nami duk muda nami di sonrak duk yang kinami ate asabui ma baju tujulu tululakang rabduk dia kang kinami sa kagaro tok ta sokong na mga liya kaka pasok-pasok manang budak parmene jadi soalnya dari hawa permusuhan lanong nga jadi ison ang dinamik pada mang maso sokong budak parmene
Gracias.
boy di pasangat niat kabungta doa kainung tay suak soni may tasaluhut na di paparan ni uputa asa gabilas ni roha may di hamona marhiti na ni otsarias ni roha dia kababatan akan do inung tapasaton saur matong to di perbadia di bagasar robat tadi asa gabida botan akka pasu-pasu na uli na dindak kita tujuh luar naro jadi mulut soni binaboy tapasah niat kamung taparameme suak soni nang yang dinami di song lasma rohamona sadahata metate upung duli asa tapasah kartikyanon upasa tami matu hamur raja di buru bere ibebere nami sehingga menghilangkan pikiran dan tiur yang gara-gara like God yang berkorak dengan kebutuhan berkono jadi bulan-bulan itu kainan kami rohani terbentukmu masuk batuanmu tapi itu pada mulai ada rohani tuan mengajar bulan-bulan ini gabe bang buru Ido ala dong do bertikis isai dai para musik namin na isai angka isai sound na buru namin dia mana isai Abbas be, abang guru, ang berbentuknya Abbas be. Gabi mang gabi. Iya, naisai be namangin na naisai.
bulan hari. Kita mamang guru, kita mah. Allah. Apa permusi nami? Gabi. Namang yoi. Apa itu kita namang layu? Mau raja di buru bere nami. Raja di buru las rohanami dia kahula-hula mona tulangmo. Iman apa sahatom ganti sulam-sulam pahupu mana adat. Sulam-sulam pahupu nama udah nami disok. Di batu dulu kamu do las ni rohamonai di narohamu marsok kemana do kami dia kahula-hula mona tulangmo. Marbuti dari 10 do ringi situ suara. Las rohana memang baru soni bere nami. Siang dia batu tu tujulan narion gabi makanan di ulani tanamana sinur na apa namona somone mah dia kana met buru-buru nagodang nama dia dengan sarana tua tidak ada maka saya sakit saludo kita mau para putra si dulu kisi siama madong di mana dong las somone mah bolu nang adong asal sadar tawa mang udah ada kobe ada orang kope di hawa kerajaan baru bere nama dia kahilan nabi Roma kami di dalam nabi kamu sebutnya waktu sinami asal dari kami dia kerajaan baru nami on doa kabere baik mama kondak sawi
Ados maruhat tate ya, amang buru na buru tayo ulo natin. Ang bigay tate sa luhut na. So ni mamang paragot sinami. Basta uling kami, dia katortoran. Hari mak gabi. Kasabay mamang. Katanya dulu sama dokter, di barapan do, di baligi do, dari tumatiyo, di barapan do manatapan. Bahay mamang si tiyo-tiyo, las padungo matuwa sa ata.